Биэссэр Ньургуна Маркова 2019 сыллаахха үөрэҕин бүтэриэҕиттэн кылгас кэмҥэ дойдутугар бастакы сүрэхтэниини ааһаат, суһал көмө станциятыгар үлэлии кэлбит. Эдэр эрчимнээх үлэһити эһиилигэр отделение старшайынан аныыллар. Кэнники икки сылга үрүҥ халааттаах аанньалларбыт олус уустук балаһыанньаҕа үлэлээн кэллилэр. Ол эрэн бары ыарахаттары эрдээхтик туоруулларыгар, идэлэригэр бэриниилэрэ, дьиэ кэргэттэрин өйөбүлэ көмөлөстөҕө. Бастаан үлэ киирэн бараммын наһаа олох бэйэбэр чугастык ылынар этим. Онтон кэнникинэн хин киһи үөрэнэн барар эбит. Бу үлэм, бу үлэбэр хаалыахтаах, мин маны бэйэбэр дьиэбэр дьэ барыахтаахпын диэҥҥин. Онтон дьэ уруһуйум иһинээҕи күннээҕи стресспин аһа. Бэйэм киһи тоҕо эрэ маннык туохха эрэ ыгылла сылдьар буллаҕына ханна эрэ таһаарыан наада дьэ энергиятын оннук курдук туохпун барытын ууран тураммын онно кыһаллан онно уруһуйдуубун диэххэ сөп. Ньургуна бэрт кыра сааһыттан уруһуйга сыстыбыт. Бастаан акварелинан уруһуйдаан баран кэнники боростуой харандааһынан дьон мэтириэтин оҥорорго ылсыбыт. Боруобаҕа чугас дьонуттан саҕалаабыт. Билигин биирдиилээн сакаас да биэрээччилэр баар буолбуттар. Үлэбин бэйэм ис дууһабыттан тугум кэллэҕинэ, иэйиим кэллэҕинэ талабын. Холобура, бүгүн эр киһини уруйдуохпун баҕарабын, хассын чөчөнү, кыыһы диир курдук. Ол кинилэр туттууларыттан хайдах көрүнэ олороллоро, хайдах настроениелаах курдуктара онтукайыттан эмиэ тутулуктаах. Онтон холобура мин бүгүн Диананы уруһуйдаан эрэбин, принцесса Диана. Тоҕо талбытым буолуой? Билбэтим, но хайдах интернекка олорон мин хайдах оннук знаменитость киирбитэ өйбөр. Кини хайдах спокойно им баайы дьоҥҥо сыһыана үтүө санаата диye курдук бэйэтин тугун оннук өйдөбүллээх хаалардаҕа дии. Барыта бэйэм билиибинэн туох баарынан диye курдук чыбаатынай дисканан эмиэ гыныахха сөп, кумааҕынан ылан эмиэ уруйдуубун дии куртарбахпынан эмиэ быдан табыллар. Уруһуй үрүҥ халааттаах аанньал суһал көмө старшай биэссэрэ Ньургуна Маркова түбүктээх үлэттэн сынньана таарыйа уоскулаҥы булар дьарыга. Кэлэн олорон ааспыт бэйэлэрин ааттарын хаалларбыт дьон уруһуйдуохпун баҕарабын. Бу иннинэ оскуолаҕа үөрэнээччимин Ойунскай уруһуйдаабытым. Арай көрөн маннык пакет сытар сөп маҕан. Онно Ойунскай маннык портрет уруһуйданан турар. Ханна эрэ ыллым, онно бу киһини уруйдуохпун наада эбит диэн бараммын ханна эрэ сразу олох ынырык чэпчэкитик уруйданан хаалбыта. Оннук туохтаҕына киһи уруйдуу олорон сүрэҕэлдьээбэккин, туудаанабаккын, олох бара, бара турбута. Ньургуна ханнык да художественнай кылааска үөрэммэтэҕэ, онон айылҕаттан дьоҕурдаах кыыс сүрэҕэ тугу сипсиэринэн дьүһүйэр, бэйэтин баҕа санаатынан кынаттанар. Хайа сатанарынан саҥаттан саҥа ньыманы баһылаан, сөбүлүүр дьарыгын сайыннарар соруктаах.